alhamdulillah, sukkuru marajaki urane, takko engka diaseng atakkalupangeng, dipancajingengngi makkunrai di Puang Allah Ta'ala, takko bosi-bosi mate lampu, nallupe peddina, jaji sianrinna. Jamaah yang berbahagia. Tapi ayam dulu saya mau sembelih, engka gora, makkeda Ustaz, aja salah lo mugere itu manu'e, narekko dena pura mujenneki. Heraka mengkalinga istilah, manakka manu najenneki, yulle mo patalimommoi. Jamaah yang berbahagia, mudah-mudahan dipinra, de to gaga jenneki manu'na, ko melo nagere. De to gaga. Nah, tabe jamaah yang berbahagia. Engka si gora di teras e, Ustaz, aja sana jolo mugere ko dena pura mujenneki nyarangnge. Wengkalinga apa makkeda katabe, idi nono jenneki nyaratta. Paya de uburani jenneki nyarangnge. Paya pato nasa jenne na nyarang ko dibisse ajena. Coba-coba ni gere makkataning ajena napabbisse, napamu nakidda lolong imang. Jamaah yang berbahagia. Makkeda bang tabe, engkaniro taseppi, purani uteppangang. Ternyata depa nacappu parentana benena. Aga pada parentangi lakkenna, tali behana pettui. Narempekatu lakkenna, makkeda lakkenna, "We, maddampe-dampekki, masa pura ko tulung, mujera ko museppi, manengka kutammu pettu ya si musuro jairakko." Makkeda benena, "Pessako bapak usuro majjai kutang. Pai ko moto tajere gettengi na pettu-pettu mana pasiona." Pappasenna Kali Sidenreng, tabe, pappasenna Kali Sidenreng, iko kallolo ko loko mabbene, aja mupubene makkunrai maloppoi pongke'na. Kenapa? Nasaba itu makkunrai maloppo pongke'na kutakkale tudangi, dena melo tettong, pajjello'na bawang sere, lakkenna bawang nasuro, alakka iya, alakka iya, alakka iya. Jamaah yang berbahagia. Wa ulida sallallahu alaihi wasallam nasipa matuna maktu surati badal qudratil ilahiyah. Aga narijajian itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana mapaccing pura sunna pura ratte lola posina nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala. Thayyiban dahinan makulatan bikullil inayati aina. Pura ribobbo wangi, pura minyaki, pura cillaki dua matanna nasaba cilla pattuluppuang. Wa qila tanau jadu bada sabilayalin sawiya. Engka to makkeda ri sunna idi nenena ri munri genne'na na pitumpenni. Wa aulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan wa akrama maswa. Aga nabbaca doangenni nennia natonangeng toni, enrengnge nawareng toni aseng Muhammad, koe topa napakalebbi toni onrong-onronna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kenapa salam saya ulang dua kali? Karena salam itu ada beberapa macam. Yang pertama, ada salam yang wajib dijawab. Seperti salam saya barusan, sunnah hukumnya bagi saya, tetapi bagi yang mendengarkan wajib untuk menjawabnya. Tetapi wajibnya fardu kifayah. Artinya, ketika seorang sudah menjawab, maka gugurlah kewajiban yang lainnya. Kenapa saya ulang? Supaya lebih semarak acara kita malam ini. Yang kedua, supaya tidak ada yang mengantuk. Yang ketiga, ko engka matinro, tennapodo aja nabebbe elona. Yang kedua, ada juga salam yang haram dijawab. Yang mana, Ustaz? Kok salam haram dijawab? Tadi pertama wajib dijawab. Kenapa ada salam yang haram dijawab? Salam yang haram dijawab adalah salamnya seorang imam pemimpin salat berjamaah ketika akan mengakhiri salatnya. Uppanna imatta denre mabberejama issaki, loni paja massempajang mabbere sellengi imatta diolo, mette manengi makmungnge dimonri makkeda, "Waalaikumsalam." Tentu batal sempajanna karena menambah bacaan. Yang ketiga, ada juga salam yang tidak pernah kita tunggu jawabannya. Yang mana itu? Salam kita ketika ziarah kubur. Ko massiara kuburuki kan disyariatkan oleh Rasul untuk mengucapkan salam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Tiba-tiba dari pojok sana ada jawaban, "Waalaikumsalam." Tentu de' dijaji massiara kuburu. Pasti lari penramanna ki lisu. Karena pasti ada uka-uka di sana. Alhamdulillah, engka karomai messuriwi tana salamakeng ku tana ri Bone. Tutungnge koromai tanete malampe, liweng bulu matanre, limbang salo maloang, untu sappai ininnawa ku purongeng-rongengnge. Aga kongka natettong riolo alabbiretta maneng, nasaba kuruntu'na na ininnawa kusappae. Rigo engkata mammenasa amar ma'ruf nahi mungkar wa tu'minuna billah. Alhamdulillah, selessureng massumpung lolo pada engkaki hadere maddeppungeng, mattampa barakka, manginri pammase, maddarari ininnawa. Mammuare asaniasanna barakka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iye wennie, natalle mallebbang massanra massama degaga massangadi, nasalewangeng to mapparentata, nataratte pabbanuae, nasiruju-rujukeng to massisompung lolo, nasipakario-rio anana'e cinampe manre tello manu, nattuju laleng kallolo campengngana kampung Paero, Paero, natabbukka parakusenna anak dara campedda'na Desa Padaelo. Amin. Iyaro engka benena aja tosi muakkaming. Yang bujangan saja yang mengaminkan. Ya, yang sudah punya keluarga tidak usah, loki tambai. Sibuk tu Pak KUA mencatat akta nikah, apalagi tadi sambutannya pernikahan bagi perempuan usia nikah nanti di 19 tahun, laki-laki juga 19 tahun. Begitu Pak KUA duduk, langsung saya bisik, "Pak KUA, berarti saya sudah boleh menikah karena usia saya sudah." Rahasia. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyanaro ada sipato pada ripoada idi umma sellengnge tuli sukkuru ri Puang Allah Ta'ala atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita yang tidak mungkin lagi kita bisa menghitung-hitungnya. Perintah bersyukur adalah wajib. Dasarnya dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, "Fazkuruni azkurkum waskuruli wala takfurun." Ingatlah engkau kepadaku, niscaya aku, kata Allah, akan mengingatmu, dan bersyukurlah kepadaku dan jangan berbuat kufur. Jamaah peringatan yang berbahagia, salawat nennia mappassalama massere Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja lalo nengka tau selleng naseng alena, naengkalinga wi asenna Nabitta riteppu Muhammad, na de manaha nassalawa nennia mappassalama lao ri alena. Sekali mengucapkan salawat, 10 pahala. Sekali mengucapkan salawat, 10 hilaf dimaafkan. Sekali mengucapkan salawat, 10 kali derajat kita ditingkatkan nanti di akhirat sebanyak 10 kali tingkatan. Barakkana salawa'e nennia mappassalamae massere Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Podo pentingna diasengnge salawat, ada empat malaikat yang pernah berdialog secara langsung sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat pertama adalah malaikat Jibril alaihissalam. Napodangngi Nabitta makkedae, "Muhammad, podang manengngi umma'mu, termasuk yang tinggal di Pinrang. Nigi-nigi matinulu massalawa, kuettopa mappassalama lao ri iko, yakinkan kepada mereka bahwa ketika mereka meniti di atas titian siratal mustaqim, jancinna malaikat Jibril, saya akan menuntun lebih cepat daripada kilat yang menyambar." Aro barakka'na salawa'e. Cicaki ba makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad," atau sallallahu alaihi wasallam, atau "Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatimu lima sabaqna tiril haqqu bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim." Itu yang paling panjang. Jamaah yang berbahagia, kalau tidak dihafalkan, yang pendek-pendek saja. Nah, malaikat yang kedua adalah malaikat Israfil. Napedatto Nabitta makkeda, "Ya Muhammad, sampaikan kepada seluruh umatmu, nigi-nigi matinulu massalawa, kuettopa mappassalama menurut iko, yakinkan kepada mereka bahwa semua manusia di padang mahsyar nantinya berada dalam kehausan, engka manekki madekka, illa kecuali umatmu yang gemar bersalawat, karena kata malaikat Israfil, saya akan memberinya minuman yang bersumber dari telaga Kal-Kausar. Malaikat yang ketiga adalah malaikat Mikail alaihissalam. Napidato Nabitta makkeda, "Ya Muhammad, sampaikan kepada seluruh umatmu, nigi-nigi matinulu massalawa, kuettopa mappassalama menurut iko, yakinkan kepada mereka bahwa saya akan menundukkan kepala sembari mendoakan mereka, dan kepala ini tidak saya angkat sedikit pun, illa kecuali kehilapan dan kesalahannya sudah dimaafkan dan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Malaikat yang keempat adalah malaikat Israil alaihissalam, sang pencabut nyawa. Napodatto Nabitta makkeda, "Muhammad, sampaikan kepada seluruh umatmu, nigi-nigi matinulu massalawa, kuettopa mappassalama menurut iko, yakinkan kepada mereka bahwa ketika nanti akan saya cabut ruh dari jasadnya," kata malaikat Israil, "saya akan mencabutnya selembut ketika saya mencabut ruhnya para nabi dan rasul-rasul Allah." Aro barakka'na salawa'e nennia mappassalama'e, masse Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kapan ada pertemuan majelis tidak disebut salawat serta taslim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yakinlah pertemuan atau majelis itu akan menjadi busuk dan bahkan lebih busuk daripada bangkai. Jamaah peringatan yang berbahagia, alhamdulillah, saya melihat jamaah di masjid ini kebanyakan perempuan ketimbang laki-laki. Tetapi memang makessing ko orane jokka mammaulu, neka dena gaga coggelloi ko makkunrai jokka mammaulu. Terbukti di desa Padaelo malam ini, jumlah perempuan memang jauh lebih banyak ketimbang laki-laki. Magai? Nasaba sukkuru kasi makkunraie, engkangenna Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk mendobrak etika dan peradaban. Mari kita buka sejarah. Dulu, sebelum datangnya Nabi Muhammad, iyaro makkunrai riolo, degaga angke'na makkunraie. Iyako engka makkunrai jaji jenis kelaminnya perempuan, matterudi lemme tuo-tuo makkunraie riolo. Tapi alhamdulillah, tabbale keadaangnge, Bapak. Iya makkakkue tanyana makkunrai dilemme tuo-tuo. Idi mani urane yallemmeka tuo-tuo. Cocok moga ero, cocok. Pade tosi najaji dilemme ko dina tuo. Iya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cawa pura ibu e. Aro ibu majjilbab bolong, cawa pa. Ya, jamaah yang berbahagia. Nah, sekarang ini peringatan. Apa yang dimaksud dengan peringatan? Tabe, saya tidak lihat temanya. Karena temanya di depan saya. Dan juga tidak ada informasi dari panitia melalui WhatsApp. Maka ada temanya, Ustaz, ini yang disampaikan nantinya. Jamaah yang berbahagia, tapi pasti tidak lepas dari peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe, apa itu peringatan? Peringatan adalah merupakan nostalgia di masa lampau, resonansi di masa silam. Iya. Singkatnya, peringatan adalah momentum untuk mengingat atau mengenang sesuatu yang kita cintai. Nah, itu peringatan. Nah, seandainya degaga takkalupa, degaga diaseng peringatan. Buat apa diadakan peringatan, ko magellomo paringaratta? Seandainya degaga takkalupa, tacceddi manemmi anakna makkunraie. Aga hubunganna? Coba gere tana makkunrai ko memmana bunge'i. Biasa ka di Bone di bangsal nifas, biasa makkunrai memmana bunge, gora-gora, naceri lakkainna. We, bapak, peddi pa tu pole ko memmana bungeki. Cana'mu pattampuki pemeng. Cana'mu pemmenaki pemeng, liwa peddina garai-garai ko nasaba bapak wanrasa-rasa mappakkue. Makkeda bapakna, manekka iya bamu salang, na kerja sama kita biasa. Ya, jamaah yang berbahagia. Caona pa memmana, caona iya mattampu liwa peddina. Iya, alhamdulillah, sukkuru marajaki urane. Takko engka diaseng atakkalupangeng. Dipancajingengngi makkunrai di Puang Allah Ta'ala, takko bosi-bosi mate lampu, nallupe peddina, jaji sianrinna. Jamaah yang berbahagia. Iyaro gunana nengka diaseng peringatan, pangka takkalupa. Nah, tujuan peringatan sama halnya tujuan reformasi. Tujuan reformasi adalah to change condition this day for better tomorrow. Merubah keadaan hari ini yang jelek menuju kepada keadaan hari esok yang lebih bagus. Baidatul yaumi khairum min dajajatil gad. Seddi tello manu iya essoe masero lebbi ina ceddi anak manu baja ko elei. Bettuanna ko engkana pappedalle narekki Puang Allah Ta'ala, talai tasukkuruki. Narekko disukkuruki, natambangiki Puang Allah Ta'ala. Sama halnya sekarang, penceramah siapapun didatangkan oleh panitia untuk memberikan wejangan ceramah pada malam ini, kalau bukan kita yang menyadari diri kita masing-masing, saya pikir tidak akan mungkin berubah. Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib satu kaum kecuali kaum itu yang berusaha merubah nasib dan dirinya sendiri. Jadi untuk itu Bapak Ibu sekalian, setelah kita mendengarkan akhlaknya Rasul, mari kita merubahnya mulai dari sekarang. Karena kalau bukan sekarang, kapan lagi? Kalau bukan kita, siapa lagi? Jamaah peringatan yang berbahagia. Nah, sekarang Maulid. Maulid itu bahasa Arab. Maulid artinya hari kelahiran. Ya, hari kelahiran. Beda dengan maulud. Kalau maulud adalah orang yang dilahirkan. Jadi kalau ada orang yang menolak peringatan, berarti menolak untuk mengingat orang yang dicintainya. Yang kita bahas sekarang adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang anti maulid, berarti dia tidak mengakui hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang tidak mau maulud, berarti dia tidak mengakui adanya orang yang lahir pada saat itu, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena untuk memberikan kesimpulan terhadap sesuatu, harus kita menyepakati dulu arti atau definisi apa yang kita perbincangkan, baru kita memberikan kesimpulan bahwa ini yang tidak boleh, ini yang boleh, ini yang salah, ini yang benar. Nah, jamaah peringatan yang berbahagia. Nah, sekarang, bagaimanakah proses kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dalam kitab yang berjudul Al-Barasanji, di situ dijelaskan. Tabe, konye kampongnge biasa matoki ge mabbarasanji? Biasa, ya. Kalau tidak, ya tidak usah saya baca, karena nanti ada yang marah, jamaah yang berbahagia. Jadi tabe, jadi itu Al-Barasanji itu adalah kitab, ya, yang ditulis oleh Syekh Ja'far yang berasal dari dusun Al-Barasanji. Ya. Proses kelahiran Nabi. Attirillahumma qabrul karimi bi alfin sasi min salatin wa taslim. E Puang, baureng lalo kuburungkeng rampe-rampe malebbi'na Nabikeng, mompoe pole ri pammaseta nennia pappassalama'ta. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. E Puang, amase nennia passalamai Nabikeng, to nasseri pammase nennia salamakeng. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'a yadaihi alal ardi rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah. Aga narijajianna tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana mattulekkengiwi dua limanna ri tapperewe, napacongai ulunna menre ri langi'e. Mumi'an bizalika rafi ila sudadihi wa ula, sikira-kira mappaissengengngi apangulungenna nennia tanrengenna. Wa musyiran ila rif'ati qadri ala sairil bariyah, enrengnge mattunju lao ri allongi-longinna pangka'na, naddiwawai iya manenna anu ripancajie. De' to ga matinro? Kenapa kelihatan tenang? Anu? Bagaimana, Ibu? Magelloi gere'na sedding. Ya. Kalau begitu bagus kita dengar, biar izinkan saya tambah-tambahi cedde'. Wa annahu labibul ladzi hasuna tiba'uhu wa sajaya. Nakanna majeppunna tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka to ripoji makessingnge sipancajingenna enrengnge ampe kedona. Wa da'at ummu Abdul Muttalib wa yatufu bi atikal baniyah. Aga nasuruna inanna birittaiyangngi nenena riasengnge Abdul Muttalib. Rigau engkana mattengngang mattawafe ri gulilinna Ka'bae. Fa aqbala musri'an wa nazara ilaihi wa balagha minas sururi muna. Aga nalaona mapperi-peri ri bolana Aminah mita eppona, napoleni ritu nasaba sau kininnawanna puminasae. Waddal Ka'batal garra wa kama yad'u bi khulusin niyah. Aga nakokkoni ritu eppona naputtamai ri lalenna Ka'bah malebbi'e. Natettonna mello doang nasaba nia ammessangeng. Wa yazkurullah ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa a'ta. Aga nasukkuruna ri Puang Allah Ta'ala koro maiya manenna pappenyameng pura riwerengngengngi. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam nasifa matuna maktu as-surati biyadil qudratil ilahiyah. Aga narijajiang itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam rigau engkana mapaccing pura sunna pura rette lola posina nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala. Thayyiban dahinan makhulatan bikullil inayati aina. Pura ribobbo wangi, pura minyaki, pura cillaki dua matanna nasaba cilla pattulung Puang. Wa qila tanau jaddu ba'da sab'i layalin sawiyah. Engka to makkeda risunna ri nenena ri munri genne'na na pitumpenni. Wa aulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan wa akrama maswa. Aga nabbaca doangenni nennia natonangeng toni, enrengnge nawereng toni aseng Muhammad, kuettopa napakalebbi toni onrong-onronna. Lettu'ni wa barasa. Jamaah yang berbahagia. Sekiranya barasanji dibaca dengan artinya, saya yakin dan percaya nulle kapang degaga tau berani makkeda bid'ah dibaca barasanji. Jamaah yang berbahagia. Kenapa ada yang berani menyatakan bid'ah? Nasaba ko tommi Bone ucaritangakki sikampokku. Ko mabbarasanji tauwe kasi mega tau, ko nabacawi tidak diartikan ke dalam bahasa Bugis atau tidak ditranslate, sehingga yang datang ribut semuanya. Pak, iro barasanji bicara Arab, bahasa Arab, ko iya bacai, saya orang Bone. Kalau tidak ditranslate, nato penra mengkalingai apa yang kita mau mengerti di dalamnya. Jamaah yang berbahagia, maka alangkah baiknya kalau kita translate ke dalam bahasa Indonesia atau ke dalam bahasa Bugis. Jujur, saya terkadang diundang ke Merauke, diundang ke Timika, diundang ke Sumatera, bahkan sampai ke Papua Nugini terkadang diundang hanya untuk membaca barasanji. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal saya sarjana pertanian. Jamaah yang berbahagia. Di mana ilmu barasanji ini saya dapat? Ternyata saya dapat dari Madrasah Ibtidaiyah As'adiyah. Jamaah yang berbahagia. Riolo iya wettukku massikola, kalau tidak dihafal ini barasanji, tidak bisa naik kelas, jamaah yang berbahagia. Bahkan kalau tidak dihafal, masih ada guru kita dipajuruki yawana mejangnge. Nanti bisa pulang keluar dari bawah bangku, bawah meja, kalau bel pulang berbunyi. Jamaah yang berbahagia, iya makkekue, Masya Allah, napi matu diancam bobbo anana'e, nalaporoki kantoro polisi tawata. Jamaah yang berbahagia, padahal riolo mallippe-lippewi tidak taro paggumpa, tetapi alhamdulillah itu yang berbekas sampai sekarang. Saya ini barasanji saya hafalkan bukan di sekolah pertanian saya di S1 Unhas, ya, bukan di magister saya, tetapi justru saya dapatkan di madrasah ibtidaiyah setingkat sekolah dasar. Jamaah yang berbahagia. Jadi, tammang kita tu matanre ladde paddissengetta, tetapi namo mapancemi paddissengetta, narekko meloi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, justru itu yang bisa kita implementasikan, praktekkan di tengah-tengah orang banyak. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menjadi masalah, tabe. Terkadang ku lokkaki mabbarasanji, ko tommi Bone waseng, ndak tahu kalau di Pinrang. Tapi di Pinrang saya pernah mengajar 2 tahun di Cempa, jamaah yang berbahagia. Nah, tabe saya tahu juga, saya terkadang diundang juga baca barasanji. Sementara ki matu mabbaca barasanji, apalagi acara akikah misalnya, kita berdiri membaca tala'ah atau asyraka, tiba-tiba datanglah seorang membawa amplop, helaian amplop, ya, nappa dapat tama ku lalenna kantotta. Saya tidak melarang bersedekah, tetapi alangkah bagusnya ko pura paki mabbarasanji nappaki massidekka. Pa iga namissengi barasanji baru-baru diapala. Namegaki mabbarasanji, namakurang amplop, lennye amme apalata. Ya, ustaz juga manusia. Jamaah yang berbahagia. Tabe, saya pernah pengalaman saya ini tentang barasanji. Karena dari ibtidaiyah kita disuruh hafal barasanji. Tapi sampai saya kuliah di Makassar, saya tidak pernah matengnga tau, belum pernah dipanggil oleh orang untuk baca barasanji ketika acara walimah ataupun acara akikah. Jadi begitu libur, saya pulang dari Makassar, tiba di kampung, Ada banyak orang bikin acara buka puasa, mega massama-samang. Ya, undangan juga banyak di rumah. Tiba-tiba bapak saya mewasiatkan kepada saya, mengamanahkan kepada saya, "Enak, lokka ko musambeka buka kunro di bolana yanu." Nasaba mega massamang, terpaksa jokka naro. Ke sana buka, saya pakai peci nasional, ya, songkok hitam, tetapi saya menggunakan baju kos oblong. Yasengnge baju kos oblong, sedangkan ellonna waju degaga, apalagi kantonna. Jamaah yang berbahagia. Nah, tiba di acara buka puasa, orang sementara baca barasanji. Tetapi pura mani tettong, nappaka taddapi. Berarti ya, de'na gaga tawaku amplop. Jamaah yang berbahagia. Tetapi masih ada barasanji tersisa belum dibaca, yaitu doanya. Makkeda Pak Imam, "Ustaz, idi naseng baca paddoangenna di, iya ko diapala muha bettuanna, tabettuangiwi." Ya, jadi sementara itu saya disodorkan barasanji, ubaca niro paddoangenna barasanji, lalu saya translate, selagi saya masih hafal, jamaah yang berbahagia. Muncullah tuan rumah, lokkani kasi sappa amplop, tetapi sudah kehabisan amplop. Terpaksa uang tanpa amplop nakaremmo, ya, jamaah yang berbahagia, di dalam genggamannya untuk memberikan kepada saya. Sementara saya baca barasanji, sibukni sappa kantokku. Di, nasappa diolo degaga, karena saya pakai baju kos oblong. Iya, nasappai benreng kanan kiri tidak ada, nagarambangi lekke'ku di monri magele-gele usedding degaga, terpaksa uang tanpa amplop napettama ku lalenna songkokku, ya. Cipolo mettama, messuai cipolo. Jamaah yang berbahagia. Sementara kubaca, makkeda dioloku, "Ustaz, pelan-pelan ko naseng mabbarasanji mutumpu ammaka." Jadi, dalam hati saya, ukura-kurangi sicedde dire'na ro baracaku, bateku mabbaca barasanji. Pak, siapa tahu makencang ladde bateku mabbaca, naseng melo kutumpu. Terpaksa saya rem-rem sedikit. Begitu barasanji hatam saya baca, saya tutup itu kitab barasanji, napedakka sedeppeku, makkeda, "Ustaz, buka gare songkokmu." Sisenna buka songkokku, iya tassele to nataro, Pak, cedde tongeng ka natumpu. Dui aga napettama ko kantokku, uang 500 cajjonga, cumpa apo tanru'na. Jamaah yang berbahagia. Engka to riolo dui 500, pecahan 500, cajjonga di, jamaah yang berbahagia. Jadi yang ingat uang 500 pecahan itu cajjonga, berarti remajanya di tahun 90-an. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naaro. Masa pabbarasanji more 500 rupiah. Ya, ya. Dibaca topa bettuanna, ini langkah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kepada apa yang harus kita ikuti pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, wettunna jaji Nabitta, ini yang kita mau ikuti di dalam ibadah syariat, namanya akikah. Ya, kalau orang Bone mengatakan mappakue lawi, tapi kalau orang Pinrang mungkin maccera anak ya. Tetapi dalam ibadah syariahnya tersimpul dalam istilah akikah. Hukumnya akikah adalah sunnah muakkadah, artinya limit menuju wajib, hampir diwajibkan bagi yang mampu dan yang punya kesempatan. Jadi, ko degaga kemampuan, jangan utang, jangan pinjam kambing, baru akikah. Tidak sah, jamaah yang berbahagia. Nah, pertanyaan jamaah yang berbahagia, mohon maaf, ko tommi Bone, tapi di Pinrang belum pernah saya dapatkan. Ko Bone itu ko loki maggere olokolo, jangan dulu kambing, ayam dulu. Pernah suatu ketika, meloka maggere manu, ini acara akikah, ya. Engka manu nagere, engka to bembe nagere. Tapi ayam dulu saya mau sembeli, engka gora. Makkeda ustaz, aja salani lo mugere itu manu e, narekko dena pura mujenneki. Heraka mengkalinga istilah. Manakka manu najenneki. Jamaah yang berbahagia. Mudah-mudahan di Pinrang, de to gaga jenneki manukna. Ko melo nagere. De to gaga. Nah, tabe jamaah yang berbahagia. Ini gara-gara apa? Gara-gara bahasa. Tabe, pertama-tama masuknya agama Islam di Pulau Sulawesi di Makassar. Mangkasa bungana temaki selleng. Lo maggere manu Mangkasae, leppe apa manu e, diburulah itu ayam. Kalau ayam diburu sembarang dia injak, mella comberang, mella tanah, mella bungka, poso manu e, marota ilalena manu e. Mangkasa imanna, dena melo gere ko marota i manu e, napidangi ro makkatendingi makkeda jenneki rong. Ku Mangkasa makkeda jenneki, bicara ugina bissai. Tapi to Bone mengkalinga makkeda, "Oh, manu e, kulo igere, ijenneki jolo. Yulle mo patalimommoi." Iya, ko de mulle patalimommoi, aja bana mabbicara Mangkasa, cipolo-polo. Akkeda bawa no bissai. Jamaah yang berbahagia. Pura toka ko Bone loka maggere nyarang. Iya kuda mau disembelih. Engka si gora di terase, "Ustaz, aja sana jolo mugere ko dena pura mujenneki nyarangnge." Wengkalinga apa makkada katabe, idi no jenneki nyaratta. Paya de burani jenneki nyarangnge. Paya pato dosa jennekna nyarang ko dibisse ajena. Coba-coba ni gere makkatanding ajena napabbisse, napamu nakidda lolong imang. Jamaah yang berbahagia. Jadi dipake guna matu akkalengnge. Jamaah yang berbahagia. Jadi de ternyata de dijenneki tetapi dibissai. Ya. Kalau rukun akikah mesti dipaham maneng di, iya ko orane anakta diakikah dua ekor kambing, iya ko makkunrai satu ekor kambing. Tetapi umur kambing itu, usia kambing itu tidak boleh di bawah usia 1 tahun. Ya. Ustaz, weddingga dipake mappakkulawi bembe ko ombae? Bisa, yang penting tidak bunting itu kambing. Ya. Ko omba birang atau betina? Oh, pantas bingung. Ah, kalau biasa ko omba. Jamaah yang berbahagia. Bolehkah kambing betina itu dipakai untuk akikah? Boleh, yang penting tidak bunting itu kambing betinanya. Maga tosi ku sapi anakta. Ya ko sapi, ko sapi melo dipake akikah, jamaah yang berbahagia. Berapa ekor sapi? Satu ekor sapi. Iya, kalau perempuan yang mau diakikah, kalau sapi yang mau disembelih, berapa ekor sapi? Satu ekor sapi. Tapi usia sapinya minimal berusia 2 tahun. Nah, ini masalah. Terkadang ada orang yang penting sapi nih. Iya, dia pernah paja susu nagere nih. Iya. Jamaah yang berbahagia. Rukun kedua adalah tahallul. Iya, digonci gemme'na anak ini. Maka de Pak Imam, "A'udzu bikalimatillahi tamma min kulli syaitanin wa hamma wa ainin lamma." Wello lindungi di Puang Allah Ta'ala ya nana pole tellu sewa-sewa. Yang pertama dari godaan setan, yang kedua dari gigitan makhluk yang berbisa, yang ketiga pakkita matarengnge sarekkoammengngi aja nanre suppa-suppa. Tabe, digunting itu rambut, tapi yang menjadi masalah, terkadang masih saya dapatkan orang, ketika sudah digunting rambutnya itu anaknya orang, dimasukkan ke dalam buah kelapa. Tetapi semestinya itu rambut jangan dimasukkan ke dalam buah kelapa, karena iro kalukue hanya sennu-sennuangemmi bawang, harapan-harapan akan kebaikan, siapa to matui anana ko marajai, wedding diakkegunang paddissengenna tenagana pada-pada akkegunanna kalukue. Iyatu kalukue mulai dari akar sampai pucuk diakkegunang maneng. Sedangkan buana galongkong asenna, yako maddenne'i napanre jari mittei mesti makkegunai. Jamaah yang berbahagia. Nah, tetapi itu sapaun supaya napusipa-sipa'na kalukue, aja napusipa-sipa'na pakkempena kalukue. Jamaah yang berbahagia. Maka tosi pakkempena kalukue, maja to sipa'na. Pa iya patu naddepperi batanna kalukue, nacongari diase ko macinna mala buana. Dia ko dena macinna mala buana, kalau tidak ada yang diharapkan, dia tidak mau mendekat. Ini pernah saya ceramah di gedung DPR Soppeng. Bupati Soppeng hadir, Wakil Bupati Soppeng hadir. Saya kasih tahu itu anggota DPR, maka ada kata be, iko anggota DPR, aja memang kasi gaga masipa pakkempe kaluku. Iya pa matu nalokka bolata ko macawe pemilu. Ko menre maneng ni medde maneng dena gaga cumpa. Jamaah yang berbahagia. Iya riaseng masipa pakkempe kaluku. Jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang Bapak Ibu sekalian yang saya hormati. Tadi adinda yang membaca ayat suci Al-Quran, di situ sudah jelas-jelas dibacakan akhlaknya Rasul, "Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum," penyayang terhadap sesama. Tapi ingat, kerasnya Rasul kepada mereka tidak menghancurkan peribadatan rumah peribadatan mereka, tidak menghancurkan mereka, tidak menyakiti perasaan mereka, tetapi kerasnya Rasul terhadap mereka, yaitu Rasul tidak mau dan tidak mungkin mau melakukan kegiatan-kegiatan atau kebiasaan yang dilakukan oleh mereka, karena kita berbeda akidah dengan mereka. Sebut saja contohnya, mereka, Rasul memberikan contoh kepada umatnya, jangan mau minum berdiri. Tabe, sebenarnya saya kehausan, tetapi Rasul melarang kita untuk minum berdiri. Iya. Jamaah yang berbahagia. Nah, kata Rasul, "Idza syariba ahadukum falyashrab biyamini." Kalau di antara kalian minum, maka minum menggunakan tangan kanan, jangan menggunakan tangan kiri. Kenapa? Karena setan minum menggunakan tangan kiri. Kalau sudah menggunakan tangan kanan, jangan lagi minum dalam keadaan berdiri. Kenapa? Ternyata ketika kita berdiri, di dalam tubuh kita ada organ ekskresi yang namanya ginjal. Ginjal itu, kalau kita lihat susunannya dari luar, yang paling luar namanya kapsul Bowman. Setelah kapsul Bowman ada glomerulus. Glomerulus itu berfungsi sebagai saringan. Jadi, ku tettokki minum, yang masuk ke ginjal, masuk tanpa disaring, iyanaro passabarenna, magampangki nakenna penyakit ginjal dan gagal ginjal. Jamaah yang berbahagia. Betul-betul Nabi Muhammad adalah rahmatan lil alamin. Jangan lagi ada yang mau minum berdiri. Apalagi kata Rasul, "Iza akala ahadukum falyakul biyamini." Jika di antara kalian makan, maka makan menggunakan tangan kanan. Kalau sudah menggunakan tangan kanan, jangan lagi ada yang mau makan dalam keadaan berdiri. Kenapa? Saya pernah diundang ceramah di Claro Hotel. Tabe, Clarion dulu, sekarang Claro. Nah, acara hikmah pernikahan. Begitu mic saya letakkan, MC menyatakan, seluruh tamu undangan dipersilakan untuk menuju meja hidangan untuk bersantap siang bersama, diawali oleh doanya Ustadz Mappatoba. Terpaksa iya'na jolo dialai penne, iya'na lokka jolo mala nanre, karena iya pura mabbaca doang. Iya, jadi perdana itu piring perdana saya yang diberikan. Lokkana mala nanre, mabbulu penne utaro nanre, paliwa lupuku. Jamaah yang berbahagia. Yang menjadi masalah bagi saya, saya mencari kursi, tetapi tidak ada kursi dipersiapkan oleh orang. Padahal ini hotel berbintang, jamaah yang berbahagia. Ada kursi beberapa buah saja, hanya di situ tertulis VVIP, very very important person. Orang yang sangat-sangat penting. Kita yang tidak teramat penting, tidak dipersiapkan kursi. Jamaah yang berbahagia. Terpaksa engkana lokka mabbicik ko iya, makkeda, "Ustaz, mohon maaf, de tu gaga daerah dipassadia di, karena ini namanya gaya modern. Ini yang dimaksud dengan standing party, pesta berdiri." Makkeda ka pestana tommi tu kapere'e. Idi sellengnge de noddiki manre tettong. Jaji lokkana kasi mala nanre, puraku mala nanre dengan sepatu mengkilap, kemudian jas dan dasi. Wo, lokka ka tudang seppo duduk bersila di pojok-pojok hotel. Bayangkan coba, iya manenna mitaika nacawa-cawai manekka, makkeda kampungang peturu tawe. Masa ku hotel berbintang lokka tudang seppo kuro disali, di sudutna hotel e. Jadi dia tertawakan saya, dalam hati saya, iko mabeleng. De missengngi alemu, umma'na Nabi Muhammad, masa loko manre tettong, na tau tokko lokka mammaulu, paddakwai makkeda ja manre tettong, ampena Nabitta, akhlaknya Nabitta, dilarang makan berdiri. Jadi, semua orang yang melihat saya menertawakan saya. Tidak lama kemudian datang seorang pejabat yang tinggi posisinya dari Kabupaten Soppeng. Nitaku tudang seppo, lokka to duduk bersila di dekatku. Tadi saya lihat, perhatikan satu persatu tadi yang mentertawakan saya, secara pelan-pelan lokka manettoni tudang ku sedeppena ponggawana. Itu bagusnya kalau pemimpin memberi contoh, tidak perlu berkata-kata, langsung saja action, pasti seluruh umatnya, seluruh jamaahnya, seluruh masyarakatnya pasti mengikutinya. Jamaah yang berbahagia. Lalu ada apa kalau kita makan berdiri? Ternyata ditemukan oleh ahli kesehatan, pakar kesehatan menemukan kalau kita makan berdiri akan terjadi pleksus asam lambung. Asam lambung akan terdorong naik ke kerongkongan sehingga sel-sel esofagus akan mengalami iritasi, sehingga itulah pemicu terjadinya penyakit gondok dan gondok beracun. Jamaah yang berbahagia, salah satu faktor penyebabnya itu pemicu gondok adalah makan berdiri. Apalagi yang dilarang oleh Rasul, Pak? Dilarang kencing berdiri. De to ga biasa temme tettong koe. De topa gaga, tidak usah angkat tangan. Ya. Jamaah yang berbahagia. Kenapa saya tidak berani melihat perempuan? Saya tidak berani menatap perempuan kalau saya bahas kencing berdiri. Karena sepanjang pengalaman saya, pulang ceramah, karena ini sebentar setelah turun dari podium, saya langsung menuju ke Bone, karena besok setelah subuh ada acara di Masjid Kabupaten Bone. Jamaah yang berbahagia. Ya, tabe. Sepanjang perjalanan saya, malam saya dari Mamuju, dari Polman ceramah, kalau saya mau pulang ke Bone, rata-rata yang saya lihat kencing berdiri di pinggir jalan hanya laki-laki. Belum pernah sekalipun saya menemukan perempuan kencing berdiri di pinggir jalan. Pak, seandainya engka meto nengka uruntu makkunrai teme tettong kuri tattane, dua kemungkinan. Ko de ulari penrang medde, lari dire ka maddepperi. To malasa iye de, manengka iko teme tettong ko kurina tattanai. Loko malasa. Jamaah yang berbahagia. Saya pernah diundang di rumah sakit umum, ceramah. Direktur rumah sakit menelpon saya. "Ustaz Mapatoba ya?" Saya bilang, "Betul. Ada yang bisa saya bantu, Dok?" Makkeda, "Kapan waktunya Pak Ustaz untuk ceramah di rumah sakit?" Jadi saya sudah bikin MoU dengan direktur bahwa hari, tanggal, bulan, tahun. Nah, begitu acara menjelang dimulai, dokter membisik ke saya, "Ustaz, ko macceramah ko matu ko di rumah sakit, aja mappaddicawa." "Iya, Pak, mega pasienku baru-baru po dioperasi, disesar. Depa naso pajjaina. Iya ko mappaddicawa ko pettu-pettu pajjaina, muno pasienku." Jadi selama saya ceramah, kalau ada lagi yang lucu, agak lucu saya mau sampaikan, nakode ka dokter e. Terpaksa de sina jaji ka mappaddicawa, jadi saya ceramah di rumah sakit seperti patung, dega kedo-kedo. Jamaah yang berbahagia. Tetapi setelah saya mau pulang, saya tanya dokternya, "Dok, tolong berikan data kepada saya, berapa perbandingan persentase antara laki-laki dengan perempuan yang diopname di rumah sakit gara-gara kencing batu?" Ada dokter menjawab di Bone, makkeda, "Ustaz, selama saya bertugas di sini, depa nengka kuruntu pasien makkunrai diopname di rumah sakit gara-gara kencing batu. Yang banyak diopname di rumah sakit gara-gara kencing batu hanya mereka yang berjenis kelamin laki-laki." Kenapa laki-laki terkadang terkena penyakit kencing batu? Karena terkadang mereka melakukan kencing berdiri. Tabe, warekki contoh. Ini mic, anggaplah alat vitalnya laki-laki. Tapi dega mappakkutongengngi bentukna. Ini sekedar contoh. Jamaah yang berbahagia. Kebetulan ini ada kabel, anggaplah uretra, saluran kencing. Jadi kalau laki-laki suka kencing berdiri, itu air seni tidak terkuras habis dari kandung kemih dan pasti ada menempel di uretra, saluran kencing. Esso wenni ki teme tettong, yang menempel akan mengkristal. Kalau lama mengkristal akan membatu, lahirlah penyakit kencing batu. Jamaah yang berbahagia, betul-betul Muhammad itu adalah uswatun hasanah, contoh teladan bagi kita semuanya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, apakah akhlaknya Rasul? Akhlaknya Rasul intinya adalah mendirikan salat lima waktu. Tabe, tadi ba'da maghrib saya didaulat oleh adinda yang menelpon saya untuk mendatangkan saya ke sini untuk ceramah ba'da maghrib, maghrib isya di sana. Juga hal ini saya sampaikan. Tabe, supaya mabbarakkai acara maulidta e, tolong, ini akhlaknya Rasul yang pertama, tidak mau meninggalkan salat lima waktu. Yang kedua, Rasul itu selama hidupnya dia melakukan salat secara berjamaah. Tabe, jamaah yang berbahagia, bagi laki-laki tidak ada alasan untuk tidak datang di masjid untuk salat berjamaah. Ada sahabatnya Rasul bernama Abdullah bin Ummi Maktum. Beliau itu adalah orang yang buta dan sudah tua usianya. Nah, begitu mengetahui Rasul ada di dekatnya, napidangi Nabitta makkeda, "Ya Rasul, katanya ada perintah bagi laki-laki untuk salat berjamaah di masjid." Apa kata Rasul? "Betul, iya, ada anjuran saya." Makkeda Abdullah bin Ummi Maktum, "Saya, ya Rasul, sudah tua dan saya buta dan tidak ada yang bisa menuntun saya ke masjid." Makkeda Nabitta, "Apakah kamu dengar suara azan?" Makkeda Abdullah, "Jelas-jelas saya dengar karena saya tidak tuli. Cuma saya buta." Makkeda Nabitta, "Ko mengkalingai suara azan diperdengarkan, berarti kamu tahu di mana posisi masjid itu berada, sehingga tidak ada alasan bagimu untuk tidak salat berjamaah di masjid." Jamaah yang berbahagia, mudah-mudahan sebentar subuh penuh jamaah di masjid ini. Ya, kalau saya bermalam bisa saya buktikan sebentar. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya besok saya cerita lagi di Bone, kada boy di Pinrang itu luar biasa. Jamaah subuhnya lebih banyak daripada jamaah peringatan Maulid. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tabe, tadi disinggung juga oleh Pak KUA. Ini bagiannya perempuan. Tabe, nigi-nigi makkunrai, ini akhlaknya Rasul ya. Ya, sebelum saya ke perempuan, kembali dulu kepada laki-laki. Tabe, Rasul itu, Pak, tidak pernah memerintahkan pekerjaan kepada istrinya selama Rasul itu masih mampu mengerjakannya sendiri. Tabe, Nabitta pole maccarama, dia menunggangi unta. Tiba-tiba dalam perjalanan, kepo untana Nabitta. Terpaksa Rasul turun dari punggung unta, menarik unta, berjalan kaki sembari menyampaikan syiar agama. Di tengah perjalanan, kain Rasul tersangkut di sebuah pohon korma, maka sobeklah kain Rasul. Setiba di rumahnya, Rasul sendiri yang mengambil jarum dan benang, lalu menjahit sendiri pakaiannya yang sobek. Tapi ada istri Rasul bernama Siti Aisyah, pengertian sekali terhadap suaminya. Nitana Nabitta majjai lipa, Aisyah makkamparang, "Ya Rasul, tidak usah kau kerjakan hal itu. Jahit menjahit adalah bagian pekerjaan seorang istri." Iya pajara kecinampe, mette Nabitta apa makkeda ma, wisseng mua makkeda tu majjae, jamanna metoi makkunraie. Tapi apa kata Rasul? "Biarkan saya menjahitnya sendiri karena terasa ringan bagi saya." Ini yang dimaksud dengan saling pengertian yang sangat diharapkan dari setiap pasangan suami istri. Tapi tabe, Pak, lain cerita dengan fans saya yang ada di Sengkang. Puraka biasa tampil dengan selfie, iya, di Sengkang. Tabe, iyaro sibuakku nisseng makkeda iya maccerama di Sengkang tanpa diundang dari tuan rumah, datang mendengarkan ceramah saya. Jadi banyak ceramah saya, rekaman saya, biasa kalau ke maccerama terkadang dia ceramahkan juga. Alhamdulillah, berkembang itu ilmu pengetahuan. Teman saya ini napala mate ceramaku. Pak, namo de diundangi ko nisseng iya maccerama, lokka to narekammi ceramaku. Nah, apa yang terjadi? Alena seorang ASN, pulang dari kantor, mengendarai motor dinas pembagian Pemkab Wajo. Lettu'na ko bolana, lo coba-cobai makkaceko Nabitta. Wah, lettu'ni ko bolana, lesso pole motoro'na, tiba-tiba celana kain, celana dinasnya tersangkut di stang kaki motornya, seppi maranrang, macawe lettu pacakanna solara'na. Neka biasa nengkalinga ceramaku, lo coba-coba makkaceko Nabitta. Pottama'na ko bolana kasi, mala to jarumna pitte, najerangi solara'na seppi-seppie. Tetapi benena de napappada-pada benena Nabitta. Nitana lakkena majjai solara, de namparangi lakkenna. Luppe bawami gora-gora. Makkeda bapak, takkalata majjai, engka muparokku seppi mujera tokkai. Jamaah yang berbahagia. Iyaro semakkunrai kurang ngajara. Iko mi wedding isuro majjai solara ko lakkaimmu, magato sedih ko suro lakkaimu majjero. Tapi untungi sibuaku ustaz, sabbara to. Puh, dengan sabar, nala kasi rona benena seppi nateppangi. Pura nateppang, narenni benena, makkeda bang tabe, engkani ro ta seppi, purani uteppang. Ternyata depa nacappu parentana benena. Aga pada parentangi lakkenna, tali BH-na pettui. Narempekatu lakkenna, makkeda lakkenna, "We, ma, dampe-dampeki, masa pura ko tulung, mujera ko museppi, manengka kutammu pettu ya si musuro jairakko." Makkeda benena, "Pessako bapak usuro majjai kutang. Pai ko moto tajare gettengi na pettu-pettu mana pasiona." Jadi pokok mecangi pettu pasiona beneta, Pak. Aja mullingangi beneta BH murahan yang 15.000 satu. Coba kita belikan istri kita, Pak, yang mahal sedikit, BH impor, 170.000 cawali. Nappa cawali 170.000. Iya ko digettengi, Pak, dena pettu mallalla bawang. Mawisseng mallalla, Pak, ya pura tona getteng. Ya, jamaah yang berbahagia. Jadi ku iya maccerama pengalamanku cerita supaya beritanya update dan tidak diragukan kebenaran informasinya. Jamaah yang berbahagia. Tabe, idi si makkunraie. Niki-niki makkunrai na parenta-parenta lakkainna. Au. We, beke si makkunrai na sampu timunna. Daro, nala deceng lo pagi mammaulu di, Bu. Iye, tapappeso matu. Nigi-nigi makkunrai naparenta lakkainna, nigi-nigi makkunrai maloppo sammenna na sammenna lakkainna, kecuali ku banta meto lakkaimmu. Ye, wedding mo maloppo sammenna makkunrai lakkainna, ku taru-taru lakkainna. Tapi tabe, idi makkunrai manenna salai. Mega tu makkunrai sediki-sediki mannokosi, de napaja manenna, tibu messappai wana inge'na. Iya loppo sammenna ko nawada lakkainna, na loppo sammenna Mungkar wa Nakir. Nawali bolana takkini-kini to mengkalingai. Tabe, idi makkunrai macapilai, mega ladde i caritana, tennyami tu lakketa co mengkalingaki, Bu, namo seta co to mengkalingaki. Jamaah yang berbahagia, mau dengarkan ceritanya. Engka makkunrai naparenta-parenta lakkainna. Musim kemarau seperti sekarang, air ledeng juga tidak berjalan lancar. Loi loko masessa ko bubunge, napidangi lakkenna makkeda, "Bapak, ala manengi pakeang marota ini, nappa mutilongaka loko masessa di bubunge." Ini pinggir kali. Lakena maneng pabuppungi cara-cara rotana, lakena to messangangi, ditinrori ba benena lettu di bunge. Sampai di sumur, nallupai mala lakkenna sabun cuci, naceri lakkenna, naloko lakkenna, iko lakke de metto gaga babbuamu. Manakka misaloki loko masessa, manakka de mutiwi sabun cuci, lisu ko mala, lisu kasi lakkenna mala. De na paja mannoko, padahal de ni ruga lakkenna, manenna tutuci lain ko bubunge, jamaah yang berbahagia. Kasi lakkenna matu lisu pole mala sabun cuci, nallupai si lakkenna mala sikat cuci, napedasi lakkenna ka dongo-dongo metto mui ko mancaji urane. Manengka muisseki lo masessa, de mutiwi bunrulu pasessa, lisu ko mala. Sisenneng kasi lakkenna kasi mala bunrulu pasessa, de na paja ceri lakkenna. Kere-kere toni lakkenna, bosa toni mengkalinga nanna'na benena. Nasokka sise benena meddu no bubunge. Jamaah yang berbahagia. Hati-hati, nasokkakko tu lakke meddu pole bolae. Jamaah yang berbahagia. Ko talliwa nenna'mu, jamaah yang berbahagia. Tabe. Medduni benena no bubunge, gora-gorani minta tolong. "Bapak, tolong saya, Pak. Dena wapakko memang, dena wanenna salah tema, Pak." Mesti bebuana lakkenna mita benena gora-gora diawa. Na roka tulu, melo nawata. Lakkenna kasi dena barani mita koro diawa. Pak benena taliwa commo'na, alena liwa koyona. Jamaah yang berbahagia. Makanya pappasenna Kali Sidenreng, tabe, pappasenna Kali Sidenreng, iko kallolo ko loko mabbene, aja mupubene makkunrai maloppoi pongke'na. Kenapa? Nasaba itu makkunrai maloppo pongke'na ku takkale tudangi, dena melo tettong pajjello'na bawang sere, lakkenna bawang nasuro, alakka iya, alakka iya, alakka iya. Jamaah yang berbahagia. Jamaah yang berbahagia. Makanya iya beneku langsing. Ya. Tabe. Jadi, naloroka tulu benena. Iba, mesti bebuana kasi mita benena ja gora-gora mappatobani benena. Naloroka tulu. Lakkenna dena berani mita, Pak, meddu amma toi, Pak, matana benena na alena. Jamaah yang berbahagia. Begitu diangkat itu tali naik, tanya benena lupu menre. Apa yang naik? Ternyata seorang laki-laki yang bertubuh tinggi, besar badannya, dan botak kepalanya. Makkeda lakkenna, "Iga iko? Na beneku de usokang meddu no bubunge. Menengki ko menre, iga iko?" Makkeda ro to menre, "Iya tanya mettoka benemu. Tapi nasa iya setang panganronna bubunge. Cauka mengkalinga benemu diawa, manenna tutu diawa jadi nemu iya cau to." Jamaah yang berbahagia. Jadi tu makkunrai manenna namo seta cau to mengkalinga. Apalagi lakkaitta. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle makkeda ibu-ibu e, tanranna ustaz e urane maccarama, naiwang urane. Tidak seperti itu, tabe. Memang karena kata Rasulullah, ar-rijalu, mohon maaf, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa laki-laki itu adalah pemimpin bagi perempuan. Jadi makanya laki-laki memimpin, perempuan dipimpin. Jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, sama dengan seorang imam, apa yang dikerjakan oleh imam kita ketika kita salat, maka makmumnya harus mengikuti imamnya, karena imam ditunjuk untuk diikuti, bukan untuk tidak diikuti. Jadi jamaah dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, Muhammad itu namanya, tetapi sifatnya adalah Ahmad. Yero Ahmad kuyuki arai persis maggambara to massempajang, alepu'na tettong, hana roko, mimna suju, dalenna tudang mattahiyya. Jadi ku meloki yangki sebagai umma, tapi go tettongnge, roko e, suju e, sibawa tudang mattahiyya e. Tabe, poleka maccarama maulid si Bapak Bupati. Ko sibaka Pak Bupati lokka mammaulu, oh, pertandingan male tauwe, macok lopong embere natiwi jokka masijie. Iya, saya ceritakan bahwa Pak Bupati, mohon maaf, ini calon gubernur yang baru-baru ini yang kita pilih, dua calon gubernur terkadang memanggil saya untuk mendampingi mereka. Saya sampaikan kepada mereka, siapapun di antara kalian nanti yang terpilih menjadi gubernur, jangan sombong, karena ada kisah inspiratif pada zaman khalifah. Ada gubernur yang jabatannya juga sama dengan khalifah, dia sangat low profile. Namanya Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi sangat tawadu, rendah diri. Pole massempajang subuh, lokkami jokka-jokka ele. Tetapi depa napake pakaian dinasnya, tiba-tiba engka mana rayakna makkunrai. Pole mabbalanca ladde ko pasae, de nulle wiccangi karanjanna nataro iga balancana. Nita gubernur urane, de nisseng makkeda gubernur. Nagora-gora gubernur nasuro wiccanga karanjenna. "He, he, wiccanga kana sakaranjekku tama di bolaku." Gubernur, de namacai gubernur e. Dengan ikhlas, rendah hati gubernur e, nakkada karanjenna rayakna mettama di bolana. Losi medde gubernure, napida gubernure, makkeda, "Pak, aja sana mulisu, taja jolo gajimmu, tajangi upahmu." Naressi gubernure, dui beccu sinarengi gubernure. Makkeda gubernure, "Aja nakualai, purani kutarima, saya serahkan kembali kepadamu. Siapa tahu engka kebutuhatta tapake mabbalanca." De nametta engkana acara peringatan pada-pada iye. Iyero makkunrai madaccoe, mele engka membawa bekal. Tetapi depa dipammulai acara, Pak Gubernur ditajeng. Mannokoro makkunrai, makkeda iga tu mappattajeng, denre patongka, depa dipammulai acara, makkeda panitia, "Ibu, tenang-tenang sedikit, gubernur ditajeng." Dena paja macairo makkunrai, dena metta mannokona, engka tongenni gubernur, lesso polisenna untae. Makkeda panitia, "Ibu, tattonni di, meloni dipammulai acara, engkani ditajengnge." Sisenna tattongi rubue, nagalussu matanna, napattuju pakkitanna kepada orang yang turun dari unta, naprotes panitia. Makkeda iga muasa yenro, iya konro muasa gubernur, tanyessa gubernur yero, pabbicara karanjeku nasebbiasa yero. Jamaah yang berbahagia. Manaka makkune talliwa nenna'na iye. Jamaah yang berbahagia. Demi to penjemput diolongkenni hormae, engkenni rokoe, melo namuliakan, yero gubernurta, yero halipata, yero yasa Salman Al Farisi, nappe mappaang, makkeda gellopa tu pole ampena gubernur e. Nulle-ullena kasi wiccangaka karanjekku. Mattanro makkunrai, makkeda, "Wallahi demi Allah, mappammuli essoe, dena kumelo suroi padakku rupa tau, narekko ulle mottiwi." Jamaah yang berbahagia. Pole ka mammolu si Bapak Bupati. Iya, iya tu Bupati Pinrang, wettunna botting anakna kan iya maccerama. Mappammula Andi Aslam, wettunna botting anakna, iya juru bicara berbalas pantun bahasa Bugis. Jamaah yang berbahagia. Nah, tabe, sibawa Pak Bupati pole bammaulu. Ko Pak Bupati we sibawa pertandingan male tawe, maccoloppong embere natiwi jokka di masijie. Selesai acara, pembagian oleh-oleh. Iya, Pak Bupati, ember yang paling besar bagiannya, palena tosi Bupati. Iya, Pak KUA, maloppo to embere tawana. Iya, maccerama biasa konro, ember besar juga bagian saya. Ndak tahu nanti di Padaelo, apakah besar juga sebentar atau tidak. Ya, nanti saya lihat ya. Nah, begitu kita mau pulang, Pak Bupati melirik ke saya, "Pak Ustadz, saya mendengarkan ceramahnya tadi Pak Ustadz, sedangkan gubernur mabbicara karanjeng, apalagi ya bupati mi. Tapi yang menjadi masalah Ustadz, lo matoka wiccangi rupantengnge, tetapi ajudangnge magatti pinaka menre diotoe." Upida Pak Bupati, makkeda ka Pak Bupati, yang penting tanya to diparenta Pak Yule mumaka denre ro pantengnge, tetapi ajudan isseng to jamanna. Masa bupati lo mabbicara panteng, nangka matoki ajudanna, terpaksa Pak Bupati tidak ada ember yang dia bawa keluar dari masjid. Pak KUA, ada juga staf kantor KUA. Pak Camat juga ada staf kecamatan. Iya lo ko maccerama tanpa ajudan, sopirikku matinro kotoe. Terpaksa dengan susah payah, iya mato wiccangi ro pantengnge liwa tane'na, Pak, liwa ega tellona. Jamaah yang berbahagia. Engka to manu'na aga, juga ada udangnya dan kepitingnya. Jamaah yang berbahagia. Begitu mendekati pintu, nalelluka panitia, "Ustaz, Ustaz, aja naseng idi wiccangi embere'ta. Iya pa naseng wiccangaki." Jadi upalessoni ro pantengnge, ugilingi panitia, makkeda ka tabe ndi, de memeng kelinga caramaku denre. Sedangkan gubernur mabbicara karanjeng, tenya topa karanjenna. Iye pantengnge paseng mato wicca, pa pantengku metto. Makkeda, "Ustaz, de napakkutu maksudku. Mesti bebbuakku mita ko Ustaz, pattitti tong nataro tane." Makkeda ka pakkita matammu ndi. Iyami utitti pacceddi ba pante moreka, pagana gere dua wicca waliwi. Paja ka tu titti. Jadi ku macaka matu titti, panitia terhormat, pagenne kakak dua. Ini sekedar intermezzo. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, sifatnya Rasul itu adalah tawaddu, mappakatuna ale. Pejabat jangan pandang enteng rakyatnya. Idi to sugi aja pandang entengi kasiasi. Idi matanre aja pandang entengi mapance. Pura tu mappangewang anu matanre siba anu mapance, kaluku matanre lawo mapance, tapi kaluku matampoi lawo kasi napakatuna alena, pa mario metto onro-onronna. Kaluku diase matanre onronna, napandang enteng lawo diawa. Iko lawo aga tombe iko, mo maga loppong, pa mariawa onrong, maga lette ko bakku tanai. Temmita ya kaluku tanrena onrokku, siladde pa tau makkareso napaka nakarawa. Dena metta maddenne ni buana kaluku rakkoe, engka toni punnana. Mitte kaluku rakko dua, nawiccawaliwi lisu di bolana. Di dalam perjalanan, tappa macinna manre bella lawo. Sappani lawo ku dare'na, runtu lawo loppo, melo'ni nagai, namabbiccawali kaluku rakko dua. Terpaksa napalesso kaluku rakkoe, nala lawoe, najujungi napenre ku coppo'na ulunna, nappa nawicca peme denrero kaluku rakkoe. Nappa tosi mette lawo diase, najello tosi kaluku diwiccangi, makkeda magi musedding. Pareare wega ko denre iko. Maka ko iko tosi diwicca-wicca. Iya kasi upakatuna aleku, nangkaka tauwe, najujukka, napendeka ku copponna ulunna. Lettu bolana mebbuni bella lawo, kolak labu. Bella lawo naseng to Bone, mebbu bella lawo. Ya, tepu bella lawo, itu bella lawo, iyapa namalunra ko engka santanna kalukue. Engka topa kaluku najaji tu bella lawe, tepu bella lawe, lennye asenna kalukue, de diteppui, makkedaki bawang bella lawo. Made diteppu kalukue, de diteppu, Pak, pareare wegangngi. Jadi ko engka to matempo pareare sombong, aja gaga teppui. Jamaah yang berbahagia, itu filosofisnya. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, apapun yang telah saya sampaikan pada malam ini, jika itu ada benarnya, rahmat Allah untuk kita semua. Namun, jika ada hilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi Abdul Hafid Mapatoba, sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kehilapan dan kesalahan. Rekko iya na idi, sisala uka timu, nato siaddampeng-dampengeng, nato nrewe mengkalinga paseng tomatoa, rekko takkale mallebba sompe'mu, makkanre toni gulimmu, mono na uttu anging massulili makkasu-asu, taroi maretto pallajaremmu, marunru maruttu sompe'mu, malebbiro ko sabu ri tengnga dolangeng, namu melo soro gunciri mappottanang, sangadinna tabbuttu pi rupammu ri wirinna bitarae. Akhir kata, bunga dedap di atas para, anak dara pasang pelita. Jika tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Saya tidak memanjang kalam, hendak ditulis patah sudah kalam, hendak dibaca sudah kelam. Dan khusus kepada to mapparentata, titip salam kepada camat, nanti Pak Bupati juga titip salam saya kepada beliau. Saya tidak sempat bertemu dengan beliau malam ini karena setelah ini saya langsung pulang ke Bone. Sampaikan kepada beliau, makkeda rekko engka oni cicca, ada buccili, pau pore saliweng renring, ada no ada te, rituli mi tempedding ri puriati. Iyapa naessa bicarae, narekko ada riassuroang, natiwi suro majetta, nattekeng ada tomatoa. Dan kepada semua yang hadir, tapaggettengi becci'e, tapigau'i bicara malempue, uppanna-uppanna tenripaggettengi becci'e, tenripigau'i bicara malempue, engka tu matu nengka sewa wettu, natuoi serri-serri dapurengnge, temmaddumpu apie, tello pole sengaseri, ripoppa palungengnge, risappiang pattapie, isellereng allue, nakenna panra wanuae, mallari tikkae. Terima kasih. Wabillahi wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.